Bonjour à tous et merci d'être avec nous ce soir ici même à Bassin Labou dans l'émission Parole d'artiste ou Zigzag. En fait, on ne sait pas parce que c'est une émission de musique peut-être, mais en tout cas une émission culturelle aussi sur Kanal Austral. Bien entendu, à Bassin Labou, nous avons le plaisir d'avoir avec nous quelqu'un que vous connaissez bien, vous le connaissez depuis des années, il est avec nous ici, il s'appelle Gérard Ranger, hein, Racine des Îles. Koman i lé, Gérard ? Sa va, sa va, bonjour tout le monde. Lé bien. Trankil, bin, Gérard, ou néna in invité zordi, ou la amenn in moun oir anou. Oui, bin, li sort an métropol la. Bon, li di konmsa, li vé rankont in pé mésyé Coindin, hein, é ou la amenn, ou la trap ali par la min, ou la amenn ali. Voilà, voilà. Voilà, li apèl Joël Joël Bateau. Bateau. Joël Bateau. Koman sa va, Joël ? Bah, ça va super bien. Ah, merci de nous faire le plaisir d'être avec nous. C'est moi, merci à toi de recevoir moi ici. Ah, c'est vraiment un honneur. Voilà, parce qu'on entend Kanal Austral, si c'est pas par le biais de Gérard, de pouvoir mettre un petit pied chez vous, voir comme ça, et être reçu comme ça ici, hein, dans un endroit, un cadre exceptionnel. Ouais. Et il fait vraiment, on est dans une forêt, dans la campagne, hein. Bah, il faut trouver, hein. Ouais, il faut trouver, il faut presque, à la limite, le mériter. Ah oui, il faut le mériter. Et quand on est dedans, on oublie où on est, hein. Voilà, voilà. Joël Bateau, si ou lé isi, c'est parce qu'on va parler un petit peu de cette fréquence que ou émé à Paris, et directement, ça s'appelle fréquence974.com. Hein, affirmatif. C'est ça ? Affirmatif. Fréquence974.com, donc c'est de la culture. Voilà. C'est 100% culture océan Indien. Oui. On met un petit peu de musique aussi, bien sûr, d'ailleurs, hein. Ouais. Et donc, nous, on tourne autour de la musique, autour de la culture, un peu comme Kanal Austral, ce qu'il fait, de la cuisine, tout ce qu'il a. Nous, on est très thématique, nous, musique, cuisine et culture dans sa globalité. Voilà. Voilà, nous, on fait du théâtre aussi, hein. On fait beaucoup de choses puisqu'on a des partenariats avec les théâtres parisiens, avec pas mal de monde. Et donc, ce qui fait que on n'est pas très, très, je dirais, local Réunion, même si on a un petit pied-à-terre ici avec Gaël Prod, du côté du Tampon. Donc, on n'a pas trop un petit pied-à-terre ici. Gaël Moutama. Gaël Moutama, tout à fait. Gaël Moutama au Tampon. Et d'ailleurs, je lui fais un petit salut, d'ailleurs. Ouais. Et donc voilà. Et donc, avec Gérard, avec beaucoup d'artistes sur La Réunion qui me connaissent, parce que je faisais un peu de musique aussi. Et donc, Fréquence 974, c'est construit autour de tout ça. Et on existe, nous, depuis 15 ans, et on existe vraiment parce qu'il faut créer, ensuite il faut exister, il faut que les gens, ça devienne aussi comme Kanal Austral, je dirais, quand on parle de Kanal Austral, on sait ce que c'est. Donc il faut exister. Et ça, c'est quelque chose d'assez difficile. Bien sûr. Difficile. Et donc, nous, on se reste un petit peu dans la production, voilà, mais à titre, parce qu'on n'est que des bénévoles, hein. Donc, cette année, on va produire, Gérard, Gérard Ranger. Tout à fait. Gérard, excuse-moi, mais koman ou la fé pou konèt boug-la, ou ? Ben, koman la arivé ? Ben, par la musique. Par la musique. Par la musique, dernièrement, bon, la kontakt anou. Ouais. Épi, nou la parti a, promié zafèr, sé a Nantes, hein, nou la parti a Nantes, sé a Nantes, ouais. Festival reggae, zafèr la. Ben la, i fé ke, bon, li, la, nou la gard kontak é tout é tout. Mé la, konm li di amoin, koman, ben, pétèt moi proshin, mi pran lavion pour une tournée dans l'Hexagone. Tourné, tourné laba, effectivement. Voilà, voilà. Ah, ouais, ouais, ouais. Compliqué de monter une tournée comme ça. Non, mais après, c'est plus un système d'organisation, tu vois. Ouais, ouais. Voilà, il faut les bien cadrer, il faut pas, par exemple, ariv laba, il faut pas, bon, le week-end, on a week-end, on a le trou, quoi. Ouais, ouais, ouais. Il faut... Ouais, kan sa va konmsa, sa pran konbien de tan konmsa, hein ? La, normalman, sa va pou in moi é dmi. In moi é dmi, ouais. Voilà. In moi é dmi, tourn tou lé week-end. Ben, mi éspèr. Alor, di amoin, ben, li tourn le week-end, mé an semèn, kosa li fé ? Hein ? Ben, la semèn, ben, li bat karé. Li bat karé la kaz, parske moin, mi èm bien shé labitan. Ah ouais. Ben oui. Ah ouais. Mi èm bien shé labitan, mi di, oh, ouais, zistoir pèy lotèl, tousa, moin, non, sa, mi détès sa. Moin, mi ariv la kaz, ah, pèy lotèl oubien rès a lotèl ? Rès a lotèl. Lotèl, sé pa vréman dé zafèr, sa. Non, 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 moin, sé shé labitan. Shé labitan. Ah, mi préfèr, la, lé konvivial é tout, é tout. Ah ouais. Ariv dan la kuizine, fé kui manzé, koman mi fé kui manzé osi, ah, osi, fé kui. Ah oui. Parske mi koné ke ou lé in gran kuizinié osi. Ah, pa in gran kuizinié. Ouais. Ah, ouais. Na kèlk zané, ou la fé anou in kok banane isi, mi rapèl ankor, tout demoun, kan i roi sa an redifizion le soir, 20 heures, 22 heures, 23 heures, la, i di amoin konmsa, la, ke Gérard Ranger, sé in gran kuizinié. Apré, na bonpé moun, ah, Jean-Claude, na bonpé moun la di amoin konmsa, la, ma fé in bouyon. Ouais. Mé sof ke le bouyon la pa rèsté. Ouais. Parske sé vré ke la mèt in ti pé tro dolo dedan. Ouais. La mèt in ti pé tro dolo, mé sinon, kan ou manz sa, ben, fransman, té bon, té bon. Ah bon. Moin, ma èmé. Dakor, alor. Joël Bateau, sé kèlkin ke ki akonpagn aou laba dan le bann tourné. Oui, oui. Ouais, ouais. Oui, oui. Alor, pétèt Joël i pé mié èkspliké, sé ke l'aventure avèk Gérard. Avèk Gérard, Bah, Gérard, moi, je l'ai connu il y a très longtemps, plus de 10 ans. Hein, il était en tournée du côté d'Avignon. On s'est entrevus. Et puis après, on s'est rencontrés, contactés par Mimoz, qui est là. Mimoz qui est là, qui nous filme, là, hein. Ouais, qui filme de l'autre côté. Ah ouais, qui fait un Facebook Live, là. Voilà. Et donc, ben, nous, tous les ans, là-bas, on fait 4974 Tour. Ouais. Et on prend un artiste par an. Un artiste, sans artiste, on le produit sur différents sites. Et cette année, donc, on est parti à Nantes pour la commémoration de l'abolition de l'esclavage. Ouais. On était la seule radio présente et Gérard était le seul chanteur réunionnais, chanteur de l'océan Indien sur place. Et on a fait une prestation exceptionnelle là-bas. Et au départ, on est rentré par la petite porte, toute petite porte. On est sorti par la grande porte. Vraiment. Et ça a été, on voudrait l'année prochaine, sur Fil de Nantes, refaire la même chose parce que ça a été un moment exceptionnel. Mais tout seul, c'est difficile, hein. On a des petits moyens, donc il faut des partenaires. Donc on cherche des partenaires pour arriver à mettre ça en place l'année prochaine. Et puis là, on va faire le Fréquence 974 Tour d'automne. Donc on va commencer par la région parisienne, donc du côté de Lieusaint, côté de Melun. On a un studio dans lequel on va faire une petite prestation, je dirais, privée, limitée à tous les gens de l'association qui sont autour. Ensuite, on part en Alsace. On part en Alsace, là-bas, avec Tichef 974, un Réunionnais, Jérôme Mortez, qui se trouve là-bas, qui lui s'occupe en local, les locaux et tout, donc en collaboration avec nous. Ensuite, on part en Moselle. La Moselle, c'est pareil, on a des animateurs radio qui sont là-bas, et qui vont, Thierry avec Fabiola, qui vont s'occuper de ça. Ensuite, on part à Châteaubriant. Châteaubriant, là, c'est Tony qui est sur place, qui lui passait des connaissances, des gens qui nous disent, voilà, ben, nous, on organise, nous, on amène aussi le savoir-faire, on amène aussi le soutien financier, parce qu'il faut quand même, ça se fait pas tout seul. Il y a toute la logistique, il y a tout ça. Et la logistique est importante, puisque tous ces soirées-là sont faits en live, avec des musiciens. Donc, du coup, il y a beaucoup de monde, là, hein. Il y a beaucoup de monde. Gérard, sa va avèk tout bann mizisien, la, sa va avèk, Non, non, pas avec mes musiciens. Ou sa avèk bann la ? Mé sa avèk lé mizisien de lot koté, parske mi di konmsa, néna in ti marmay, li la parti, té zoué avèk moin avan. Hein, li té zoué dan in ot group, mé bon, nou la fé konésans. Épi li la parti an métropol, a lékol, lékol de mizik. Ouais, ouais. Hein, li la parti o CIM. Ben, i fé ke, bon, zordi, sé in batèr. Franchement, Adéry, Ah, bah, c'est Chris, hein. Hein ? Chris. Non, pas Sully, c'est Sully. Sully, Sully. Chris, ouais. Chris, c'est le pianiste. Zordi, sé in batèr, sé in batèr, franchement, ben, la, li la mont in group pou moin, pou akonpagn amoin spésialman laba, koi. Ouais, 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 d'accord, hein. Donc, du coup, on aura un peu de temps pour entraîner aou laba, pour pouvoir monter sur scène après. Oui, oui. Non, mé la, banna i komans, fine komans répété. Fine komans répété, ouais. Parske la, in moi é dmi, la, tous les week-ends, la, des trucs, voilà, hein. Ah oui, bah là, bah, cet après-midi, ils y sont, hein. Ça s'appelle Caf Acoustique. Ah ouais, ouais, ouais. Avec Carlos et toute son équipe, avec Sully, avec Chris, avec Jean-Luc, le bassiste. Et donc, tout ce qu'on va faire là-bas, bah, ce sera en live. Et nous, quand on emmène un chanteur de La Réunion vers la métropole, ben, on essaie de faire du live. Voilà, on essaie de faire du live. D'accord. Et ces lives-là sont enregistrés et diffusés sur fréquence974.com, hein ? Alors, c'est diffusé sur fréquence974.com en audio et ce sera en live aussi sur la chaîne YouTube de Fréquence 974. Voilà. D'accord, d'accord. Chaîne YouTube. On sait comment faire pour capter cette chaîne-là ici à La Réunion, hein ? Ah ben, c'est comme, je dirais, quand on a le web, hein, qu'on est sur un ordinateur ou sur un téléphone portable. Donc, il suffit juste de taper fréquence974.com sur tous les moteurs de recherche, vous trouvez automatiquement. Ouais, ouais. Excuse-moi, Gérard, je parle un petit peu avec lui, juste parce que, non, mé anvi koz in ti pé avèk li. Non, mé anvi koz in ti pé avèk li, sé radio la, moin, la. Oui, oui. Ouais, di amoin konmsa, anfin, mé bon, mi koz an fransé avèk li, parske li koz pa tro kréol, hein. Ouais, sé... Dézolé, la 42 an parti laba, mé ti fini oublié in ti pé astèr, ou koné, ou koz kréol. Alor, moin... Mé sé ki koz kréol avèk li ? Eh, moin di, ouais, moin, sé bien fé. Moin, mi fé mon émision, moin oblizé koz in ti pé fransé. Parske na bonpé zorèy i ékout anou laba. Ah, dakor. É nou lé ékouté. Ouais, ouais. Nou lé ékouté an Frans, nou lé ékouté an Itali, nou lé ékouté, parske a in moman doné, nou la u in biro o Kébèk. Ah ouais. Donk, nou lé ékouté dan tout l'Europe. C'est tout à fait normal que tu parles français. Donk, moin lé oblizé koz fransé. Ouais, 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 t'es obligé, t'es obligé. Non, alors combien, tu m'as dit tout à l'heure que cette radio-là existe depuis très, très, très longtemps quand même, hein ? Ça fait 15 ans. 15 ans. 15 ans cette année. 15 ans cette année, hein, qui a démarré un petit peu timidement et puis après qui a pris de l'expansion exponentielle, exponentielle, hein, de façon Ah oui, tout à fait. Exponentielle. Ça a monté, ça a monté, ça a monté. Et aujourd'hui, vous avez pas mal de gens qui vous écoutent seulement à Paris ou bien un petit peu partout ? Ah, nous, c'est partout. Nous, c'est partout. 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 Les gens partent en vacances, on a été surpris tout à l'heure. Ouais. Parce qu'on a reçu des messages d'Italie, parce que des Réunionnais qui sont expatriés ? Non, ils sont en vacances en Italie. Ah ouais, et ils peuvent pas se déconnecter. Voilà. Donc, ils écoutent. Ouais. Ils écoutent. Et bah oui, nous, ça fait, on a créé ça. Moi, j'ai créé ça parce que musicien, donc on aime la musique, on aime notre culture, on aime tout ça, et puis on avance un petit peu, on essaie de, et donc, bah, c'est, nous, ce qui nous a fait avancer vraiment, d'avoir les gens qui s'intéressent à nous, ça a été le Covid. Ah. Le Covid. Le Covid, ça a vraiment, ça m'a expulsé vraiment la chaîne fréquence974.com vraiment au plus haut sommet, puisque tu m'as dit tout à l'heure que les gens étaient chez eux. Et donc, du coup, un petit peu de nostalgie des îles, nostalgie de la musique créole, nostalgie un petit peu de tout ce que vous faites là. Ils ont écouté tout le temps, parce qu'ils n'avaient pas le choix. De toute façon, ils étaient là. Qu'est-ce qu'ils vont faire, hein, chez eux, hein, à part regarder la télé ou écouter la radio, hein ? Ils ont adhéré. Ils ont adhéré. Ils ont adhéré. Et puis surtout, tout dépend de la qualité, ce qu'on met. La qualité. Nous, on aime bien, bah, nous, Gérard et moi, on a le même âge. Donc, on a connu les mêmes gens, on a connu les mêmes types de musique, on a connu tout ça. Donc, ce qui fait que chez nous, on retrouve, bon, il y a la musique d'aujourd'hui, la musique de La Réunion, elle a évolué depuis le maloya, depuis le moring, depuis tout ça, ça a avancé. On a connu tous les chanteurs de La Réunion. On parlait de Jean-Paul Volnay, qui, c'est le monsieur qui m'a marqué vraiment. C'est celui qui m'a ramené dans la musique. Et donc, quand on est dedans et qu'on aime sa culture, on aime sa musique, ça résonne toujours dans la tête. Hein ? Moin lé la mèm, i rézone toujour dan la tèt, parske moin lé la mèm. Ah ouais, bien sûr. Ouais, la mèm. Parske la mizik lé la mèm. Et puis moi, je voulais mettre vraiment, aujourd'hui, c'est par rapport aussi à toutes les associations qu'on a autour de Paris. Parce que nous, on est la radio, mais par contre, on a une association qui s'appelle La Révo, hein, qui est basée à Tismons, une grosse association qui fait énormément pour les Réunionnais, les jeunes Réunionnais qui quittent ici, qui arrivent en métropole et qui sont un petit peu perdus. Donc, on les aide. Et donc, c'est très fraternel. C'est très fraternel. Et donc, Gérard, c'est là où il a cuisiné. Moi, j'ai vu son talent de cuisine à ce moment-là. Un bon cuisinier, ça, hein ? Ah, au mois de mai. C'était au mois de mai, hein. C'était un bon cuisinier. C'était le 25 mai. Ouais, exactement. Ouais, ouais, ouais. Alors, Gérard, pendant ces mois et demi là, hein, plusieurs prestations, plusieurs endroits où ça a produit, ou comme ça, là, hein, les chansons que ça chantait, là, c'est quoi ? Ben, après, Rès la mèm, ça, c'est normal, hein. Pa Rès la mèm, hein. Nou lé la mèm, hein, parce que ça, sinon, c'est l'autre, là, c'est Tampon, là-bas, il chante ça, mon camarade, là, mi rapèl pi son nom, Rès la mèm, Ferrari, li. Li va konèt, li. D'autres chansons comme ça qu'on fait, on va faire, hein. Hein ? D'autres chansons. Là, mi koné pa, parske nou néna in répèrtoir, i dépan, banna, Bah, on a un grand répertoire, quand même. Oui, nou néna an tou 93 morso, bientôt 110, là. Ah. Parske mi prépar osi in album, là. Ouais, ouais. Hein, parske mi di, oh, demoun i di, bon, Gérard, i fé pi de nouvoté é tout, tout, ben, apré, zordi, lé konpliké, koi. Lé konpliké avèk lé gravèr, lé CD i vann pi, lé magazin i fèrm, bon. Ouais. Lé konpliké, bon, mé sa fé in CD, épi ma oir si demoun i ashèt. Parske moin, dabitid, kan mi fé in trik, demoun i èm, i amenn pou zot. Parske moin, mi fé lé démarsh, alé vèr le piblik, koi. Hein, mi sa vann, mi pas, mi vann mon CD, trankil, voilà, voilà. Parske dan magazin, demoun i rogard, apré i ashèt pi. Tandi ke sa amenn pou zot, zot i gard, fé in signatir, in ti fotograf, tout sa, é la ou gingn koz èk zot. Voilà, exact, exact, ouais, voilà, hein. Mehdi Gerville, hein, qui faisait Rès la mèm, hein, voilà, ah oui, Mehdi Gerville. Rès la mèm. Exactement, hein. Joël, un gros travail, alors, i atann aou la, bientôt, la grosse préparation, hein. Oui, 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 oui. Ouais. Mé apré, sé vré ke dèrièr, moin néna dé bon mizisien, hein, parske moin néna kan mèm troi profésèr de mizik ki zoué avèk moin, hein, entre autres, Laurent Robert, i travay à Saint-Pierre, tout sa. Laurent Chamka, li néna son lékol de mizik à Salazie. Mé sinon, néna, anfin, Mathieu, li néna son studio, Mathieu Gauvin, li néna son studio, sé dé mizisien kalifié dèrièr, bon. Apré, sé mon mizisien lé puisan, lé gayar, lé o poil, mé néna, koman dir sa, i koz, koi. Ouais, ouais. Hein ? La pa di koman sé moin i komann, sé moin i komann, non. Tout le moun i mèt son grin sèl dedan, zot i mèt son sik, lot i mèt son safran. Dakor. Anfin, avèk sa, i fé in bon kari é lé gars, sa, mi rèspèk azot pou sa osi. Lé bon, zot tout lé dan zot zay. Voilà. Voilà. Bann zartis laba osi, bann zartis laba osi, Joël i fé in bon kari. Ah, ben là, on a des musiciens. Bann mizisien laba osi. Là, on a des musiciens exceptionnels, hein. Ouais, ouais. Là, nous, on partage beaucoup, là, les petites vidéos des répétitions, et on s'aperçoit que, en plus, Kaf Acoustic, c'est des gens qui sont musiciens, qui sont des créateurs. Ils ont aussi leur album, ils ont aussi tout ça. Et donc, on le sent quand on les regarde jouer, c'est qu'en plus de ça, ils amènent leur petit grain de sel dedans. Ah ouais. Et ce qui fait que on va arriver dans des endroits qui vont être, j'espère que les gens vont adhérer à ce qu'on fait sur place, parce que c'est devenu de plus en plus difficile de faire des soirées en métropole. D'accord. Alors, répète-nous un petit coup les dates. Alors, les dates, on est en début octobre. Alors, exactement, c'est tout début octobre, on est sur Lieusaint. Donc, on a deux dates sur Lieusaint. Donc, début octobre. Ensuite, le 26 octobre, les dates sûres, hein, aujourd'hui. Les 26 octobre, on est sur l'Alsace. On est du côté de Colmar. Colmar. Voilà, ah, ouais, du côté de Colmar. Près de manger des saucisses là-bas. Kan lé Kanal Austral, toujour manzé, koi. On mange bien, on mange vraiment très, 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 très bien. Ouais. Voilà, ensuite, on part en Moselle du côté de Thionville. Ouais. Ça, c'est normalement, c'est le 8 novembre. Et on va faire un grand, c'est-à-dire entre le Colmar, on va faire beaucoup de kilomètres, on va partir à Châteaubriant. Ouais, ouais. Donc, bon, on parle pas du vin là-bas, alors, hein. Ouais. Ouais. Et un petit peu. Il me dit, j'espère que le château, il brille. Oh, moin pankor alé laba, moin, Châteaubriant. Ouais. Jamais. Eh ben, là-bas, c'est simple, hein. Li va rod Châteaubriant, pauvre. Châteaubriant. Donc, on est en train de discuter aussi pour la région de Cholet, entre Cholet et Nantes. Ouais. Donc, ça devrait se signer là. On va revenir en région parisienne, dans le 91, avec un chanteur, hein, qu'on connaît pas du tout ici à La Réunion. Il s'appelle Françoise, donc c'est Jackie, donc, qui lui va mettre son empreinte énorme dessus. On revient sur Lieusaint, en région parisienne, dans le 77, à côté de Melun, dans un studio, toujours en concert privé, je dirais. Et ensuite, là, à ce moment-là, on retourne en Moselle, à Thionville, ce sera vers la mi-novembre, on retournera là-bas. Donc voilà. Donc, super. Alors, Gérard, ousa, tout sa le tan laba, kan ou ariv, ou gingn koz ankor kréol, la ? Hein ? Tout sa le tan la, ousa laba, kan ou rovien isi La Réunion, ousa gingn koz kréol ankor, la ? Ah, si. Ou gingn ? Non, mé mi di aou, ben, moin, konm mi lé an métropol, mi gingn pa koz fransé, moin. Koz kréol mèm. Ah, moin, kréol. Non, mé a shak foi, li di, mi antann pa in mèrd. Voilà. Ben, d'ailleurs, konm moin di, mi antann pa in mèrd, falé dir ke moin, j'entends rien. Non, pass pa. Ok, pa di sa, oui, pass pa. Pass pa. Lé bon, alor, an tou ka, mèrsi bokou, hein. Mèrsi bien, zot dé, d'avoir été avèk nou isi, Joël Bateau, ki été avèk, shé Kanal Austral, la première fois, hein, ah oui, pour la première fois, hein. Je découvre. Eh, c'est exceptionnel. Ouais. Ah ben, c'est simple, hein. C'est simple. Je pense que maintenant, chaque fois que je vais venir, je passerai par là. Pass in ti kou, hein, ouais. Ah, je passerai par ici, ouais. Ok, hein, tout konm Gérard, li koné bien isi. Hein ? Oui, oui, oui. Ouais. Gérard, non, mé déza, l'accueil est chaleureux. Dopi talèr la, moin té èk Émilien, té ba pou fé ri la boush solman. Ah ouais, nou néna in lékip, franchman. Lékip i kas lé klian, la. Ou la vi isi, néna bonpé de kiosk. Ah oui. É donk, shak kiosk lé dédié. Laba, nou néna in kiosk dédié, i kas lé klian, franchman. Hein ? Oui, oui. Mèrsi bokou. Ben, ah oui, mèrsi Jean-Claude. Mèrsi bokou, Gérard. Mèrsi Jean-Claude. Mèrsi Joël. Joël Bateau. Hein, fréquence974.com. De la douceur, de la bonne humeur, de la tendresse, et c'est nulle part ailleurs. C'est comme ça, chez nous, on dit. C'est ça, ou la di amoin talèr la. Voilà, voilà. Chez nous, c'est comme ça. De la douceur, de la bonne humeur, de la tendresse, et c'est nulle part ailleurs. Et nulle part ailleurs. Voilà. Lé bon, alor, ok. An tou ka, nou remèrsi banna, épi apré, nou lété sur Kanal Austral, mi koné pa ousa i lé. An tou ka, nou lé solman dan l'océan Indien, nou. É nou remèrsi Christelle ki lété à la technique aujourd'hui, au mixage audio, au mixage vidéo aussi, puisque Richard est en vacances à Madagascar, dans son pays natal. Nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission de Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude. Kosa ou fé zot dé la, la, konmsa, la ? On va dire, nous, non, on assiste à notre homme. Mon homme, ton homme. Ah ouais, lé bon, alor. Dans notre soutien. Lé bon, alor. Ouais. É la, sa va être en France pendant un bout de temps, sa, la ? Oui, pendant, moi, pendant 2 mois, au moins, au moins. Au moins 2 mois. Au moins. Eh, ma di Gérard, la, kan li sava laba, la, pétèt ke li ariv isi, li gingn pa koz, li gingn pi koz fransé, kréol. Ah ou non ? Ouais, le boug i koz kréol, li gingn, li. Ouais. Sé moin la mèrdé pou koz kréol, pou remanié. Ah bon, in gran voyaz. Ouais, c'est vrai. Hein, ouais. Lé gayar ? C'est bien pour lui. Lé bon. Ouais. Hein, lé bien. Après, c'est bien de revenir aussi. Ouais, dakor, lé myé. Ben, il faut partir pour mieux revenir. Ben, sa mèm, i di lé myé. Ah ouais. Ah, voilà, on l'a vu. Excellent. Voilà, voilà, hein. É aou dan tout sa, hein, néna kèlkin kaméra pou filmé oubien sinon pou akonpagn ali in ti pé partou konmsa ? Pour l'accompagner. Pou akonpagné, hein. Oui. Ou sa, ou abit isi oubien an Frans ? J'habite ici, moi. Ou abit isi, é la ou sa akonpagn in ti pé laba ? Oui. Ouais, lé bon alor, ok, hein. É kan ou ariv, ou gingn koz ankor fransé oubien... Bah oui, bah oui, heureusement. Non, mé dopi talèr mi domann tout le moun konmsa, parske i paré ke sa va laba la, hein. Tout le monde parle. É kan, kan ou la véki laba ? M'a retourné ici, ouais. Ah, ouais, ouais. É ou gingn koz ankor kréol ? Oui. Eh bien, i pèrd pa sa. Hein ? De quoi ? Sé koz kréol ? Ben non, mé la mi koz kréol. La ou koz kréol la, alor. Lé bon la. Ah, ou sé koman ? Sylvie. Sylvie, lé bon alor. Lé bon, nou retrouv ? Moi, c'est Kalinou. Kalinou, vien la-o. Ah, lé bon. Ok, bon, à bientôt alors. Excellent. Hein, kan zot i rovien, zot i rovien bat in ti karé isi, rienk pou fé anou in ti briefing de tout ce qui s'est passé là-bas. Voilà, pour finir, non, on a rendez-vous, on a donné rendez-vous en mois de février. Donc, notre ami Tisson va faire un petit repas ici. Mais on sera avec lui, tu vois. Et tu vois, Tisson, tu vas aller voir Tisson là-bas. Lé bon. Machin, lui, il est, Nous aussi. Lé bon. Non, non, lui, il fait cuire, nous, on mange. Non, moi aussi, je fais cuire. Ah non, moi, bon, ben, lé bon alor. Zot la fé kui alor. Moi, maman fait moi un goûter aux gueules. Goûter aux gueules. Goûter aux gueules. Bon, à bientôt. À bientôt. Au revoir. Au revoir. Zot sé ki ? Bonjour. Bonjour. Moi, c'est Nathalie, c'est l'amie de Gérard et Mimose. Kalinou, ouais. Voilà. Nou apèl Kalinou, nou. Voilà, Kalinou. Ah, Mimose, ouais. Voilà, Kalinou. Ben, ouais. Alors, déjà, c'est la première fois que déjà nou vien isi, Bassin Labou, ki fé anou vréman trè plézir, parske na lontan ke nou té vé voir. Ouais. Voilà, se privilèz la de Mimose é Gérard. Oui. Moin lé trè, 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 trè kontan. Et puis voilà. Jean-Claude, elle a rencontré ses idoles. Hein ? Toi, Julie, Christelle, elles vous adorent. Ah bon ? Depuis des années. Oh. Et là, là, regarde, regarde, regarde ce sourire. Regarde ça. Mé voilà, mé na dé poin. Akoz ou na dé poin, in gro ti... Julie, par contre, Julie a trouvé que c'était très joli, hein. Oui, ouais, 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 ouais. Ah, moi, ah, bon. Mais pas mal bas, mais bon. Pas besoin d'être, pas besoin d'être. Ah, moin, pa bezoin lo poin, moin. Ah, pa bezoin lo poin, ou na déza lo poin. Na déza. Ah, ou gingn pa lo poin, moin. Ou gingn déza. Ben, moin, sé Wilson. Wilson. Ah, ben, lé koni par Tisson, an fin de kont, tout i kri amoin Tisson. Ouais, ouais. Ben, moin, mi pé dir ke, ben, in ami, in frèr, in kouzin de Gérard, plin. Ah, ou suiv souvan, ou... Ah, mi suiv souvan, é nou lé an kontak, tous les, presque pas, mi di pa tous les jours, mé souvan. Ouais, ouais. Eh, c'est un grand cuisinier. Ah, ben, bon, i paré ke sé ou bientôt sa kuizine in pé isi, i paré. Nou va éséyé. Hein ? Gran kuizinié, pétèt ma pa lo tit la. Ah, ou sa mélanz pat de kari ou la, hein, de... Non, nou va éséyé de fèr in poulé o kamaron. In poulé o kamaron. Kamaron. Ah, ouais, bon, alor, poukoi pa. Voilà, nou va éséyé pou voir koman i lé. Nou lé ansanm. Ou fine gouté, ou ? Lo poulé o kamaron. Oui, ma fine gouté. Mé par kont, lo sèl bigèt ke mi sa fé, èske ou donn amoin se ti moman la ? Ah, ben oui. Oui, fé, fé. Bien sûr. Sé pou mé zanfan é mé pti zanfan. Mi pé dir lé non, lé prénon, pa bon, hein. Mé, voilà, Nelly, Muriel, Rachel, Clément é Christopher é tout mé pti zanfan. É voilà, mi fé azot big up, momon i èm azot trè for. Lé bon, voilà, lé bon. Bon, ben, nou retrouv proshènman, nou, hein ? Mèrsi bien. Dan la kuizine, alor, hein ? Bah oui, dan la kuizine la proshèn foi. Ok, nou va éséyé. Mèrsi azot osi. Ok. Alé, au revoir. Oui. Ah oui, té pankor fini. Elle veut te poser une question. Oui, vas-y. On a un projet avec Joël. Ouais. Bah, il est là-bas, on peut pas. Ouais. Il est occupé, là. Ah, Joël, il est occupé, ouais. Hein. Si madame veut, madame va voir. Allez, dis tonton Jean-Claude ce que tu veux. Dis tonton Jean-Claude. Voilà. On a un projet de se marier. De se marier ? Fo pa dir, non ? Bah si, faut dire. Ah non, mé li koné ? Oui. Ah, mi kalkil sété... Mais Jean-Claude, il marie pas tout seul, hein. Non, mé mi kalkil sété, je sais pas moi comment il dit ça, c'est... C'est un fantasme de sa part ? Non, pas ça, une surprise. Mais, surprise. Jean-Claude, une surprise, fo bien lo boug la, li di konmsa, alon marié. Li pé pa désidé alon marié san boug la. Alor, kisa la demandé avan, ou bien ? Ah non, c'est... Ah, li la demandé ? Bah, li, hein. Mé alé, bah, alé, bon, nou va. Alor, se projé-la, koman i anons ? Bah, i anons, il aimerait bien ici. Dans le cadre, là. Ah, dakor. É sé in studio télé, sé pa in landroi marié, konpran ? Ah, dakor. Mé di, demann tonton Jean-Claude, é ce que ta femme veut, tonton Jean-Claude i di. Ah, c'est vrai ? Sa, sé lé vœux. Ouais, ah oui. Bon, on verra. Mé bon, ah ben, on verra. Ben, qui vivra verra. Bah, oui, voilà. Mé bon, mèrsi bien. An tou ka, méyèr vé. Ok. Ah bon, i atann, Gérard. Ah bon, i atann. Pa bezoin mèt linz si ou. Oh, sé koi sa ankor ? Ah bon ? Ah bon ? Alor, in ti anbians konmsa, parske nou na Mésyé Bato lé la, Jean-Claude Coindin lé la, Joël Bato lé la, Mésyé Jean-Claude Coindin lé la. La Rényon, sa sé nou. Nout nasion isi, nou yèm lanbians, nou yèm manzé, nou yèm la vi. Partou pa parèy. I fo zot i vien La Rényon mèm pou èt konmsa. Ouais ! Ouais ! Mèrsi. Mèrsi vréman, Milien. Ah ben, ékout, a shak foi moin té oi aou, shak foi moin té oi aou dési, sur Facebook, dan out publikasion, tousa. É an fin de kont, moin la zamé u in diskision avèk ou. Ou la u avèk in animatèr shé nou. L'animatèr, sété Polo. Polo. Té bien lié ansanm. Li lé an vakans isi osi, non ? Li lété an vakans dèrnièrman, li la anrozistré avèk Sonji é Joël, Joël. Ouais. Joël Lamonge. Joël Lamonge. Donk, é ben, mèrsi ankor. Mèrsi ankor. Ah bon ? Ben ouais, ok. Ben oui, parske sinpleman, out limèr, out imèr, out bone imèr, ou kas lé kui toultan. É fransman. Ou koné in nafèr ? Ou parl de limèr, limèr. Mi èmré avoir in voitir, i apèl Uber. Bon, mé sa va monté, parske sinon, i kas lé kui isi, la. Ouais, ouais. Tro lé kui, i kas tro lé kui isi. Mé bon. Allez. Merci beaucoup, Joël. Merci. Joël Bato. À bientôt. Mé bon, allez, à bientôt.